Me desperté con el sabor metálico de la sangre en la boca, el de mi propia lengua mordida hasta el hueso para no gritar. Había mentido por un campamento de skate, un puñado de mentiras que me hicieron creer que era uno de ellos, pero esa noche, en el sótano húmedo de la casa de Iván, el mundo se derrumbó como un ouli fallido sobre hormigón. Eres un puto impostor, me escupió él, y en ese instante supe que la verdad no libera, te encadena al fondo del pozo. Pensé que el amor era patinar juntos bajo las luces de la Sagrada Familia, pero resultó ser el filo de una tabla que te corta las venas. Y lo peor, todos lo vieron venir, menos yo. Yo era Rubén, un chaval de 17 años con las rodillas magulladas y el corazón escondido como un truco prohibido en mi manga. Barcelona me había masticado desde pequeño, las calles del Raval, donde el olor a fritanga se mezclaba con el humo de los porros en las plazas, y yo, siempre al margen, observando cómo los tíos de mi edad se juntaban en pandillas para rayar muros o flipar en skate. Mi familia era un desastre de silencios, padre en el puerto descargando contenedores hasta que el lomo se le rompía, madre cosiendo en una fábrica de textil que olía a sudor y sueños rotos. No había espacio para confesiones en esa casa de 3 habitaciones donde el único lujo era una tele en blanco y negro que vomitaba telenovelas mexicanas. El campamento de skate en el Poblenou fue mi salvación inventada. Lo vi en un flyer arrugado en la estación de metro, solo para tíos con cojones de verdad. 2 semanas de graín y oulis en la playa. No ponía tíos, pero todos sabían que era un código, un filtro invisible para los que no encajaban. Yo era flaco, con el pelo negro revuelto que me caía en los ojos, y un secreto que me quemaba el pecho, me gustaban los chicos. No como un capricho de la adolescencia, sino como un vacío que me hacía mirar de reojo a los skaters que pasaban, sus cuerpos tensos sobre las tablas, el sudor perlando sus nucas. Si decía la verdad, me habrían mirado como a un bicho raro, o peor, me habrían dado una paliza en algún callejón del Born. Así que mentí. En la inscripción, puse que era hétero hasta la médula, que mi ídolo era Tony Hawk y que odiaba a las maricas que se ponían pendientes. Falsifiqué una nota de mi padre diciendo que era un hombre de familia tradicional. Entré. Y allí estaba Iván, el rey del campamento, alto, con los brazos tatuados de dragones que se enroscaban como sus venas cuando empujaba la tabla. Tenía 22, ojos verdes que cortaban como el vidrio de las botellas rotas en la Barceloneta, y una risa que hacía que el sol pareciera más caliente. Me miró el primer día, mientras yo intentaba un kickflip torpe en el alfipe, y dijo, no estás mal para un novato, Rubén. Pero afloja las caderas, pareces una puta en celo. Todos rieron. Yo tragué saliva y seguí patinando, sintiendo su mirada como un imán en mi espalda. Esas 2 semanas fueron mi paraíso falso. Patinábamos de Down Patrol hasta que el sol nos freía la piel, comiendo paella fría en la arena y bebiendo Estrella en latas calientes. Iván me enseñó trucos, como inclinar el cuerpo para un slide perfecto, como caer y levantarte sin que te tiemble el pulso. Por las noches, en el hostal cutre del puerto, nos quedábamos charlando en la azotea, con el mar negro lamiendo los muelles abajo. Hablaba de su vida, padre muerto en un accidente de moto, madre que se prostituía en el barrio gótico para pagar deudas. El skate es lo único que no te traiciona, me dijo una vez, pasándome una birra. Yo asentí, ocultando que para mí, él era lo único que no me dejaba dormir. Pero la mentira empezó a pudrirse desde dentro. En el campamento, los tíos se cambiaban sin pudor en los vestuarios improvisados, cuerpos duros y marcados por moretones, penes colgando como medallas de guerra. Yo apartaba la vista, pero Iván siempre estaba allí, duchándose con el agua resbalando por su pecho velloso, tarareando una canción de Héroes del Silencio. Una noche, después de una sesión brutal donde me torcí el tobillo, me ayudó a vendarlo en su habitación. Sus dedos rozaron mi piel, y el aire se espesó como la niebla del Eixample en invierno. Eres guapo, ¿sabes?, murmuró, y por un segundo creí que lo diría todo. Pero él se rió, dándome una palmada en el muslo. Como un crío perdido. Yo forcé una sonrisa, y esa noche me masturbé en la litera pensando en su olor a sal y asfalto. Regresé a casa cambiado, con la tabla nueva bajo el brazo y el número de Iván en un papel arrugado. Empezamos a vernos, sesiones improvisadas en el Parc de la Ciutadella, donde los turistas nos miraban como si fuéramos parte del espectáculo. Él me presentó a su crew, un puñado de skaters marginales que vivían de trabajos precarios y grafitis nocturnos. Yo mentía menos, pero nunca del todo. Cuando Iván me besó por primera vez, en un callejón detrás del Magba,
con la lluvia repiqueteando en los charcos, fue como si el mundo se detuviera en un 180 perfecto. Sus labios eran ásperos, sabían a tabaco y cerveza, y sus manos me apretaron contra el muro hasta que dolía. No se lo digas a nadie, jadeó después, apartándose. Esto es nuestro, pero el mundo es una mierda. Asentí, tragándome el nudo en la garganta. Amor en las sombras, como un truco que solo ves si miras bien. Los años se deslizaron como ruedas sobre grava. Cumplí 20 en un bar del Raval, con Iván a mi lado, su brazo alrededor de mis hombros como si fuéramos solo colegas. Trabajaba de repartidor en una pizzería italiana, pedaleando por el caos de las avenidas, mientras él montaba un taller de reparación de skats en Gracia, un antro lleno de herramientas oxidadas y pósters de Bert Trumps legendarios. Nuestra relación era un secreto bien guardado, besos robados en el metro cuando nadie miraba, noches en su piso diminuto donde follábamos con la urgencia de quien sabe que el amanecer trae juicios. Pero el campamento seguía siendo nuestro mito fundacional. Sin esa mentira tuya, no nos habríamos conocido, bromeaba él, trazando círculos en mi pecho con el dedo. Yo reía, pero por dentro, la culpa era un gusano royendo el hueso. La familia lo intuía, pero no preguntaba. Mi madre me miró una vez, mientras lavaba platos en el fregadero abarrotado, y dijo: Rubén, hijo, ese Iván es más que un amigo. Bajé la vista al suelo pegajoso, murmurando algo sobre el skate. Padre gruñía desde el sofá, con el periódico deportivo abierto en las páginas de fútbol, y el silencio se cerraba como una trampa. En la calle, Barcelona era un hervidero de miradas, el cura del barrio que me bendecía con ojos acusadores, los abuelos en las plazas que chismorreaban sobre esos maricones que corrompen a la juventud. Iván lo llevaba peor, una vez, después de que un cliente en el taller le llamara afeminado por su forma de mover las manos, volvió a casa con el labio partido y me folló con rabia, como si quisiera borrar la humillación con mi cuerpo. No soy uno de ellos, repetía, y yo lo abrazaba, sabiendo que mentía a medias. La tensión empezó a acumularse como moretones invisibles. Iván se volvió posesivo, revisaba mi teléfono cuando creía que no miraba, me interrogaba sobre salidas con la Cru. No vayas con ese tal Mark, parece un puto, espetaba, y yo cedía, cancelando planes para no oír el veneno en su voz. En el skate, competíamos en silencio, él hacía trucos imposibles para impresionarme, yo fallaba adrede para no eclipsarlo. Una noche, en una fiesta en el squad de Sans, vi cómo coqueteaba con una chica de pelo teñido, riendo con esa carcajada que una vez fue mía. Cuando la aparté, me empujó contra la pared, celoso, ¿eh? Recuerda quién te sacó del armario falso ese. El golpe dolió más que el puño, era la primera grieta en nuestra armadura. Y entonces, el campamento volvió a perseguirnos. 10 años después de aquella inscripción mentirosa, el organizador original, un viejo skater llamado Paco, decidió revivir el evento como un reencuentro legendario en el mismo Alfpipe del Poblenou. Invitó a todos los veteranos por Facebook, y allí estaba mi nombre, con la foto borrosa de aquel chaval de 17. Iván se emocionó: vamos, Rubén, será como volver al principio. Yo dudé, el estómago revuelto como antes de un dropín alto, pero accedí. Mentira antigua, ¿qué podía salir mal? Llegamos al primer día bajo un sol que abrasaba el asfalto, el aire cargado de olor a resina y mar. El Alfpipe estaba restaurado, con rampas de madera fresca que crujían bajo las ruedas. Reconocí caras, el gordo que siempre caía de culo, la chica que se coló una vez disfrazada de chico. Paco me abrazó, dándome palmadas en la espalda: Rubén, el impostor. Sigues mintiendo para ganar. Rieron, un chiste viejo que yo había alimentado con medias verdades en chats grupales. Iván patinaba a mi lado, su cuerpo aún fibroso, aunque las arrugas empezaban a asomar en las comisuras de sus ojos. Mira que bien envejecemos, me susurró al oído, y por un momento, creí que todo estaba bien. Pero la verdad tiene ruedas propias, y gira más rápido que cualquier tabla. Esa noche, alrededor de una hoguera en la playa, con botellas de cava barato circulando, Paco sacó un viejo álbum de fotos del campamento original. Pasaban las imágenes, oulis grupales, caídas épicas, caras sucias de arena. Y allí, en una Polaroid desvaída, estaba mi formulario de inscripción, escaneado como reliquia. La nota falsificada de mi padre, las mentiras garabateadas sobre mi heterosexualidad probada. Alguien lo había digitalizado años atrás, para reírse en privado. Ahora,
Paco lo proyectaba en su teléfono, pasando el aparato. Mirad al pequeño mentiroso. Decía que odiaba a los gays para entrar. Ja, y mira dónde acabó. La risa empezó como un murmullo, luego estalló como fuegos artificiales en la Merced. Iván lo vio primero. Su rostro palideció bajo la luz del fuego, los ojos verdes endureciéndose como el mar en tormenta. ¿Qué coño es esto?, me preguntó, la voz baja pero afilada como un rail oxidado. Intenté explicarme, tartamudeando sobre el miedo, la necesidad de pertenecer, pero las palabras se ahogaban en el rugido de las olas. Me mentiste desde el principio, siseó, levantándose de un salto. La Cruz nos miró, el aire cargado de esa curiosidad morbosa que Barcelona reserva para los escándalos de barrio. Alguien gritó, el maricón impostor, y el apodo se pegó como alquitrán. Huyó hacia el muelle, yo detrás, las zapatillas hundiéndose en la arena fría. Lo alcancé junto a los contenedores oxidados, donde el olor a pescado podrido se mezclaba con su rabia. Dime que no es verdad, rugió, empujándome contra un poste. Caí, el hormigón raspándome las palmas. Era para entrar, Iván. Para estar contigo. Lágrimas calientes me surcaban la cara, pero él no vio más que la traición. Me usaste. Todo este tiempo, eras un fraude. ¿Y si yo no hubiera sido? No terminó la frase, me escupió al suelo y se marchó, su silueta recortada contra las luces del puerto, como un fantasma en patines. Me quedé allí, acurrucado en la oscuridad, el cuerpo temblando no por el frío, sino por el vacío que se abría en mi pecho. El campamento siguió sin mí, risas lejanas, el chirrido de ruedas sobre rampas. Llamé a Iván 1000 veces esa noche, mensajes que rebotaban como trucos fallidos. Al amanecer, regresé solo al piso en Gracia, donde sus herramientas yacían abandonadas, el aire viciado de promesas rotas. Me tumbé en la cama que aún olía a él, y por primera vez en años, lloré sin vergüenza. La mentira no solo había salido a la luz, había incendiado todo lo que construimos. Los días siguientes fueron un infierno en cámara lenta, como patinar en un bol lleno de clavos. Barcelona se volvió un laberinto de recuerdos punzantes, cada esquina del Raval me devolvía el eco de nuestras risas, el Parc de la Ciutadella ahora era un cementerio de hojas secas donde solíamos practicar manuals. No respondía a mis llamadas, pero su ausencia era un mensaje claro, el impostor no merecía redención. Intenté seguir la rutina, pedalear con pizzas calientes por el Eixample, ignorando las miradas de los vecinos que ya chismaban, pero el peso me hundía. Comía solo en bares cutres, donde el jamón ibérico sabía a cartón y la sangría a vinagre. Madre notó algo, me sirvió un plato de escudella con más caldo que carne, murmurando, hijo, el amor no es un truco de skate. Si duele tanto, suéltalo. Asentí, pero por dentro, me aferraba como a una tabla rota. El reencuentro del campamento se extendió una semana más, un purgatorio social que no podía evitar. Paco me mandó un WhatsApp, vente, tío, es historia antigua. Todos hemos mentido alguna vez. Mentira de consuelo, cuando aparecí el tercer día, con la tabla bajo el brazo y el orgullo hecho trizas, el ambiente era un pantano de silencios incómodos. La Cruz patinaba en grupos cerrados, lanzándome miradas de reojo como si fuera un flag spot defectuoso. Hice un par de trucos básicos, el flip limpio sobre el coping, pero nadie aplaudió. En cambio, oí susurros, el marica que fingió ser Strat. ¿Y si nos contagió? El homofobia latente de aquellos años 80 en España, vestida de bromas pesadas, ahora me apuñalaba sin filtro. Iván estaba allí, por supuesto, reinando en el alftipe como un dios caído. Su cuerpo se movía con esa gracia felina que me había enamorado, pero su rostro era una máscara de hielo. Lo vi hacer un 360 flip perfecto, aterrizando con un tut que resonó en mi caja torácica. Intenté acercarme durante el break, ofreciéndole una lata de estrella sudada. Hablemos, por favor. Me miró como si fuera un extraño, los ojos verdes opacos bajo el sol implacable. ¿Hablar de qué? ¿De cómo me follaste la mente con tus mentiras? Su voz era un susurro cortante, pero suficiente para que dos tíos cercanos giraran la cabeza. No fue así, balbuceé. Te quería desde el primer día. Se rió, un sonido hueco que me heló la sangre. Querer es verdad, Rubén. Tú solo querías tu entrada VIP al club de los normales.
Se alejó patinando, dejando una estela de polvo que me entró en los ojos, o quizás eran lágrimas. Esa noche, solo en el metro de regreso, el L4 traqueteando hacia el centro como un tren de la muerte, me hundí en el asiento de vinilo agrietado. El vagón olía a axilas y kebabs recalentados, y una pareja de turistas franceses se besaba sin pudor, sus lenguas entrelazadas como un recordatorio cruel. ¿Cuánto tiempo más podía fingir normalidad? Mi secreto había sido doble, la mentira del campamento, y el amor que nació de ella. Ahora, expuesto, me sentía como un grafiti borrado a medias, visible pero ilegible. Llegué al piso y me derrumbé en el sofá, rodeado de sus cosas, una sudadera con el logo de Volcom tirada en el suelo, un par de zapatillas Vans desgastadas junto a la puerta. Oí su voz en mi cabeza, repitiendo, el skate no traiciona. Pero el skate era testigo mudo de mi ruina. Al cuarto día, la presión estalló en una sesión nocturna bajo las luces LED del parque. Habíamos encendido una barbacoa improvisada, costillas de cerdo chisporroteando en una parrilla robada, y el alcohol fluía como el Besós contaminado. Paco, ya mamado, sacó el tema de nuevo, brindemos por las mentiras que nos unieron. Rubén, cuéntanos, valió la pena. La Cruz rió, pero era una risa forzada, teñida de esa homofobia barata que se disfraza de camaradería. Iván, sentado en una caja de madera con una birra en la mano, me clavó la mirada. Cuéntales, impostor. Diles cómo fingiste ser uno de nosotros para cazar polla. El silencio cayó como una rampa colapsada. Me levanté, el corazón martilleando como un jackhammer. Sí, mentí. Porque en este país de machos alfa, un marica como yo no entra ni por la puerta de servicio. Pero encontré algo real, a ti. Las palabras salieron roncas, crudas, como vómito después de una resaca. Él se puso en pie de un brinco, derribando la caja. ¿Real? ¿Esto es real para ti? Usarme como muleta para tu farsa. Su puño voló, no para golpearme, sino para barrer las costillas de la parrilla, que cayeron al suelo en un siseo de grasa quemada. La Cruz se apartó, murmurando. Yo avancé, invadiendo su espacio, el olor a sudor y cerveza envolviéndonos. Te amo, joder. Eso es lo real. La mentira fue el precio por conocerte. Por un segundo, vi el quiebre en sus ojos, dolor puro, desnudo, pero lo tapó con rabia. Amor de mentiroso. Vete a la mierda, Rubén. Me empujó, y caí de espaldas sobre la arena, el impacto sacándome el aire. Se montó en su tabla y se largó hacia la oscuridad, las ruedas zumbando como un enjambre furioso. Me quedé tirado allí, mirando las estrellas borrosas por el humo de la barbacoa, el pecho ardiendo. La Cruz se dispersó sin una palabra, dejándome solo con el crepitar de las brasas moribundas. En ese momento, toqué fondo, no era el rechazo lo que dolía, sino la certeza de que mi verdad había envenenado lo único puro. Barcelona, con su mar encrespado y sus calles que nunca duermen, se sentía como una cárcel abierta. Lloré hasta que el alba tiñó el horizonte de rosa, y entonces, me levanté. No para perseguirlo, sino para empezar a soltar. La ciudad me escupió de vuelta a la rutina, pero ahora era un cascarón hueco patinando por inercia. Dejé el trabajo de repartidor, las pizzas se enfriaban en mi mochila mientras divagaba por el barrio gótico, recordando cómo Iván y yo nos colábamos en iglesias abandonadas para follar contra altares polvorientos. Encontré un curro en una librería de segunda mano en el Gothic, apilando tomos amarillentos de autores catalanes que hablaban de identidades rotas. El dueño, un viejo queer con bigote canoso y pendientes de plata, me miró el primer día y dijo, «Se te ve como si hubieras perdido una guerra. Lee a Terence Moix, te enseñará que las mentiras son puentes, no prisiones». Asentí, fingiendo interés, pero por dentro, el puente se había quemado. Iván borró su rastro digital, bloqueó mi número, eliminó fotos de nuestras cuentas compartidas en Instagram, aquellas donde posábamos con tablas cruzadas, sonrisas fingidas para el mundo. Oí por la Cruz que seguía en el taller de Gracia, pero ahora salía con una tal Laura, una grafitera de pelo azul que pintaba murales feministas en el Raval. Está jodido, pero lo disimula bien, me dijo Mark en un café del Born, mientras removía su cortado con cucharilla temblorosa. Mark era el único que no me juzgaba, él mismo era bi, con un ex que lo había dejado por una crisis religiosa. Dale tiempo, Rubén. El orgullo de Iván es más grande que su polla.
Reí por primera vez en semanas, un sonido roto que me raspó la garganta. Pero el tiempo era un lujo que no tenía. Mi familia explotó una noche de domingo, en la cena semanal que madre insistía en mantener como un ritual católico. Padre llegó del puerto con las manos ennegrecidas de fuel, gruñendo sobre el Barça que había perdido contra el Madrid. Yo pinchaba la butifarra sin apetito, cuando madre soltó la bomba. Rubén, el vecino del quinto dice que te vio con ese Iván en actitudes inapropiadas. El tenedor se me cayó, tintineando contra el plato de loza rajada. Padre levantó la vista, los ojos inyectados en sangre. ¿Qué coño significa eso? Intenté balbucear, pero las palabras se atascaron. Madre, con voz suave pero acerada como un cuchillo de cocina, añadió, hijo, sabemos lo tuyo. Y duele, porque en esta casa se espera lo normal. Normal. La palabra me golpeó como un tal whip en la cara. Padre estalló, tiró la servilleta al suelo, la silla chirriando contra las baldosas. Maricón. ¿Eso es lo que has hecho con mi dinero? ¿Mentir para meterte en movidas de invertidos? Sus venas se hincharon en el cuello, recordándome al Iván rabioso de la playa. Me levanté, el corazón galopando. Sí, soy gay. Y mentí para ser feliz, porque en este barrio de curas y machos, ser yo es un crimen. Madre sollozó, cubriéndose la boca con el delantal floreado. Padre me señaló la puerta, lárgate. No quiero verte bajo este techo hasta que te cures. Curarme. Como si fuera una herida de skate, untada con pomada y olvidada. Salía la noche barcelonina, el aire húmedo pegándose a mi piel como una segunda traición. Caminé sin rumbo por las Ramblas, donde los mimos con cuerpos pintados de oro me miraban con ojos vacíos. Terminé en un bar gay de l'Eixample, El Plata, un antro con luces neón y paredes cubiertas de carteles de PRI de pasados. Pedí un gin tonic doble, y un tipo mayor, 40 y pico, con barba recortada y camisa ajustada, se acercó. Pareces perdido, guapo. Hablamos, se llamaba Jordi, profesor de historia en la uni, divorciado de una mujer que nunca amó. Me folló esa noche en su piso de l'Eixample, un ático con vistas a la Pedrera, pero su cuerpo era un sustituto pobre demasiado suave, sin el filo de Iván. Al amanecer, me vestí en silencio y me fui, sintiéndome más sucio que aliviado. El taller de skate se convirtió en mi obsesión. Pasaba por Gracia al atardecer, fingiendo casualidad, y lo veía a través del cristal empañado, inclinado sobre una tabla, lijando ruedas con movimientos precisos, el sudor perlando su frente. Una vez, nuestras miradas se cruzaron, parpadeó, como si el fantasma de nosotros lo hubiera pillado desprevenido. Pero siguió trabajando, ignorándome como a un cliente molesto. Laura entraba y salía, con sprays en la mochila y besos en la mejilla que me retorcían las tripas. ¿Era real, o solo un rebote para herirme? La duda me carcomía, como el óxido en las cadenas de una bici abandonada. Una tormenta azotó Barcelona a mediados de junio, truenos retumbando sobre la Sagrada Familia como si Gaudí hubiera invocado el apocalipsis. Me refugié en el piso de Marc, un squat en Poblenou reconvertido en loft caótico, con colchones en el suelo y pósters de Banksy clavados con chinchetas. Bebimos absenta diluida, y él me confesó, Iván me preguntó por ti ayer. ¿Quieres saber si estás bien? El corazón me dio un vuelco. ¿Y qué le dijiste? Marc se encogió de hombros, exhalando humo de un porro mal liado. ¿Qué estás hecho mierda, como él? Reí, amargo. Entonces somos dos impostores. Esa noche, bajo la lluvia que martilleaba el techo de chapa, escribí una carta a mano, papel rayado de un bloc viejo, tinta azul que se corría con la humedad. Iván, la mentira fue mi escudo, no mi arma. Te amé desde el primer Uli que me enseñaste, y cada día después fue verdad. Si me odias, dímelo a la cara. Si no, dame una chance para patinar juntos de nuevo. La dejé en el buzón del taller al día siguiente, con el pulso acelerado como antes de un BERT. 2 días de silencio, y entonces, un SMS, playa, medianoche. No esperes milagros. El corazón me latió con fuerza esa noche, mientras pedaleaba bajo la luna llena, el mar negro susurrando secretos al rompeolas. Él estaba allí, sentado en la arena húmeda, una silueta contra las olas espumosas. No patinábamos, solo hablamos, voces bajas ahogadas por el viento. Me dolió, Rubén.
Sentí que todo era falso. Asentí, las lágrimas mezclándose con la sal del aire. Lo sé. Pero el amor no lo era. Se acercó, su mano rozando la mía, y por un instante, el mundo se alineó. Nos besamos, lento, como probando si el sabor había cambiado. No lo había. Pero al amanecer, se apartó, necesito tiempo. Solo tiempo. El tiempo de Iván era un limbo cruel, como esperar el viento perfecto para un Big Spin en la cima de Montjuic. Nuestros encuentros se volvieron esporádicos, un café rápido en un bar de Sarriá, donde sus ojos evitaban los míos mientras removía el azúcar, una sesión de skate al alba en el Forum, donde patinábamos en paralelo sin tocarnos, como planetas en órbita distante. Cada roce accidental, su hombro contra el mío al pasar una botella de agua, era un chispazo, pero él lo apagaba con excusas: Laura es complicada, o el taller me mata. Laura. Su nombre era una espina clavada en mi costado, recordándome que mientras yo sanaba solo, él buscaba anestesia en brazos ajenos. La librería se convirtió en mi refugio, un laberinto de estanterías polvorientas donde el olor a papel viejo ahogaba mis demonios. Jordi, el profesor, empezó a rondar, invitaciones a exposiciones en el MAC, cenas en restaurantes de fusión en el 22 @. Era amable, culto, con una risa que llenaba habitaciones. Me follaba con ternura, explorando mi cuerpo como un mapa antiguo, pero faltaba el fuego, esa urgencia salvaje que Iván despertaba con una sola mirada. Una noche, después de un polvo mecánico en su ático, me miró y dijo: Rubén, esto no es caridad. Pero si sigues mirando al vacío, nos perdemos los dos. Tenía razón, era un zombi en patines, sobreviviendo en vez de vivir. La familia, meanwhile, era un campo minado. Madre me llamaba a escondidas, susurrando disculpas entre el ruido de la máquina de coser: tu padre está arrepentido, pero el orgullo catalán es terco como una mula. Fui una vez, un domingo gris, con una botella de vino del Priorat como ofrenda de paz. Padre me recibió en la puerta, la barba canosa más gris, los ojos hundidos como pozos. Siéntate, gruñó, señalando la mesa donde la escudella humeaba. Comimos en silencio, el vapor subiendo como fantasmas. Al final, carraspeó: no lo entiendo, hijo. Pero eres sangre mía. No lo olvides. No era perdón, pero era un puente frágil. Abracé a madre en la cocina, su delantal oliendo a ajo y lágrimas, y salí con el pecho menos pesado. El clímax llegó en la festa major del Raval, un torbellino de sardanas y castellers bajo guirnaldas de luces. Barcelona se vestía de fiesta, pero para mí era un carnaval de máscaras. Iván me había invitado un SMS seco: ven al desfile. Hablemos en serio. Llegué con el corazón en la garganta, el aire cargado de olor a pólvora de los correfocs y fritanga de churros. La plaza estaba abarrotada, abuelas bailando sardanas con pañuelos rojos, chavales lanzando petardos que estallaban como risas falsas. Lo vi en el centro, con Laura a su lado, ella con un vestido floreado, él con una camiseta ajustada que marcaba sus abdominales. Me acerqué, el sudor perlando mi frente no por el calor, sino por la bilis subiendo. Iván. Mi voz cortó el bullicio como un grind en metal. Él se giró, la sonrisa congelándose. Laura nos miró, curiosa, su mano aún en su brazo. Rubén. Qué casualidad. Mentira, su tono era hielo. No lo es. Dijiste que habláramos. Ella arqueó una ceja, oliendo la tensión. Iré por unas birras, murmuró, alejándose con gracia felina. Quedamos solos en el remolino humano, el eco de los petardos como latidos acelerados. Esto no funciona, solté de golpe, las palabras saliendo como un 50-50 en un rail inestable. Tú y yo, fingiendo que la mentira no nos rompió. ¿Y ella? ¿Es tu escudo ahora? Sus ojos se endurecieron, los músculos de la mandíbula tensándose. Laura me entiende. No miente para encajar. El golpe fue bajo, preciso. Avancé, invadiendo su espacio, el olor a su colonia, sándalo y mar envolviéndome como un recuerdo traidor. Joder, Iván. ¿Entiende? Sabe que me follas en sueños, que tu cuerpo grita mi nombre cuando estás con ella. Un petardo estalló cerca, iluminándonos con chispas rojas. Él me empujó, la mano plana en mi pecho, pero no me soltó. Cállate, coño.
No hagas una escena. Pero yo ya estaba en llamas. ¿Escena? Esta es mi vida, no un truco fallido. Te di todo, mi verdad, mi cuerpo, mi alma. Y tú me devuelves migajas. La multitud nos rodeó, curiosos oliendo sangre. Laura volvió, birras en mano, pero se paró en seco. Iván la miró, luego a mí, el conflicto rasgando su rostro como un crack en el hormigón. Rubén, vete. Por favor. Su voz se quebró, un hilo de vulnerabilidad asomando. Pero el orgullo, ese maldito orgullo catalán que padre mencionaba, me mantuvo clavado. No di la verdad por una vez. ¿Me amas aún? Silencio, roto solo por el rumor de la fiesta. Entonces, con voz ronca, sí. Pero duele demasiado. Lágrimas calientes me quemaron los ojos. Entonces déjame ir. O quédate. Elige. Giró la cabeza, mirando a Laura que esperaba, confundida. Lo siento, murmuró, y tomó su mano. El mundo se inclinó, como un no sé manual perdido. Me di la vuelta y corrí, abriéndome paso entre la muchedumbre, los petardos estallando a mi alrededor como risas burlonas. Salí a una calle lateral, el rabal oscuro y laberíntico, y vomité contra un muro grafiteado, Libertad para Tats, el ácido quemándome la garganta. Había dicho lo indecible, y él eligió la comodidad. El clímax no fue épico, fue un quiebre silencioso, el momento en que el corazón se parte sin fanfarria. Esa noche, en el piso vacío, me emborraché con una botella de vermut solo, el líquido dulce amargándome la lengua. Llamé a Mark, sollozando en su buzón de voz, se acabó. De verdad. Él llegó al alba, con cruasanes y café, y me abrazó como a un hermano. Bienvenido al club de los rotos, tío. Ahora, a reconstruir. El Ucao Trao fue un goteo lento de realidades crudas, como la resaca después de una noche en el Apolo. Iván desapareció de mi radar, el taller de Gracia cambió de manos, escuché que se mudó a un piso compartido en Horta con Laura, montando un negocio de delivery de comida vegana. No busqué detalles, cada rumor era una astilla bajo la uña. En cambio, me hundí en la librería, reorganizando estantes de poesía queer, Federico García Lorca, con sus romances gitanos que sangraban verdades prohibidas. El viejo dueño me ascendió a gerente, un título pomposo para un sueldo de mierda, pero me dio raíces, tardes recomendando el corazón helado a turistas despistados, noches cerrando con el aroma a tinta como bálsamo. Jordi se convirtió en amigo, no amante. Cenábamos en terrazas del Born, hablando de historia catalana, la represión franquista que ahogaba identidades como la mía, y él me presentó a un grupo de activistas del Casal Lambda, un centro LGBT en el Eixample. Allí, por primera vez, no mentí, conté mi historia en un círculo de caras abiertas, voces que resonaban con ecos de rechazos propios. La verdad sale, pero no siempre limpia, dijo una lesbiana de 50, con tatuajes de puños arcoíris. Lloré, no de dolor, sino de alivio. Barcelona tenía grietas donde encajar, no solo fachadas de Gaudí. La familia sanaba a trompicones. Padre me invitó a un partido del Barça en el Camp Nou, entradas baratas del puerto, sentados en la grada alta, el olor a hot dogs y cerveza flotando en el aire eléctrico. No hablamos de eso, en cambio, gritamos goles con Fati, y al final, me dio una palmada torpe en la espalda, eres mi hijo, pase lo que pase. Madre tejía bufandas para el próximo invierno, preguntando por mi amigo sin presionar. Era frágil, pero real como un Faki Ouli aprendido a base de caídas. Iván pagó su precio en silencio. Mark me filtró noticias, peleas con Laura, noches de borrachera en squats donde vomitaba verdades a extraños. Dice que te extraña, pero el orgullo lo mata, me confesó una tarde en el skatepark del Marbella, mientras hacíamos trucos perezosos bajo el sol de julio. Yo asentí, aterrizando un varial kickflip que me costó meses. Que pague. Yo ya no espero. Y era verdad, el dolor se había convertido en cicatriz, dura pero flexible. Un día de otoño, con hojas ocres cubriendo las aceras del Sarriá, lo vi por casualidad en una plaza. Estaba solo, fumando un cigarro contra un banco, la tabla a sus pies como una amante abandonada. Dudé, pero el destino, o el karma catalán, me empujó. Iván. Se giró, el cigarro cayendo de sus labios. Parecía más viejo, ojeras profundas, el pelo con hebras grises prematuras.
Rubén. Silencio, roto por el arrullo de una fuente cercana. Laura se fue. Dijo que era un cobarde. Su voz era un hilo desgastado. Asentí, sin gloatin. Lo eras. Pero todos lo somos. Hablamos por horas, sentados en el banco húmedo, el sol filtrándose a través de plátanos amarillos. Confesó, el miedo a ser visto como el marica del campamento, la rabia por mi mentira que reflejaba sus propias dudas. Te amé, joder. Aún lo hago. Pero me perdí en el proceso. Lágrimas rodaron por sus mejillas, surcos en la piel curtida. Yo tomé su mano, áspera de lijas y grips. Yo también me perdí. Pero encontré. No nos besamos, no follamos. Solo nos quedamos allí, dos cáteres rotos reconstruyéndose en pedazos. Él empezó terapia en el Casal Lambda, recomendación mía, sesiones donde desenterraba el trauma del padre muerto, la madre ausente. Yo lo vi cambiar, mensajes esporádicos que pasaban de excusas a confesiones, invitaciones a patinar sin presión. Una noche, en el Alfripe del Poblenou, ahora un parque público con rampas para todos, hicimos trucos juntos por primera vez en meses. Él falló un 540, riendo al caer, y yo lo ayudé a levantarse, nuestras manos entrelazadas un segundo de más. Gracias por no rendirte, murmuró. No lo hice por ti. Por mí. El precio de él fue la soledad, Laura lo dejó por un pintor de Valencia, el taller quebró por deudas acumuladas en birras y orgullo. Vendió la tabla original del campamento en Guayapop, un acto de catarsis que me contó llorando en un bar del Raval. Era nuestra, pero me ahogaba. Yo pagué con insomnio, noches donde el fantasma de su cuerpo me visitaba, pero aprendí a exorcizarlo con runs solos al amanecer, el asfalto fresco bajo las ruedas como terapia. La curación no fue lineal, era un switch tan torpe, pasos adelante y retrocesos que magullaban las espinillas. Iván y yo reconstruimos despacio, cafés en el Federal de San Antoni, donde el café con leche sabía a segundas oportunidades, conversaciones que rozaban el borde de lo íntimo sin cruzarlo. Quiero ser tu amigo primero, dijo una vez, sus ojos verdes claros por primera vez en años. Asentí, aunque el corazón protestaba. Amistad era un alfmesur, pero mejor que el vacío. Mi vida floreció en las grietas. En la librería, organicé lecturas queer, autores locales como Nahat el-Hachmi leyendo extractos de identidades híbridas, salas llenas de cuerpos diversos que aplaudían con pasión contenida. Conocí a Alex, un ilustrador de 25 años con dreads rubios y tatuajes de constelaciones en los antebrazos. Era ligero, sin el peso de mentiras pasadas, patinábamos por el puerto olímpico, sus risas libres como un Darksley de fluido. Nos besamos una noche en la W Hotel, con la ciudad a nuestros pies iluminada como un sueño, y sentí mariposas, no cadenas. Pero Iván acechaba en los márgenes. Una crisis lo trajo de vuelta, su madre murió de cáncer en el Hospital Clinic, un final rápido y cruel que lo dejó huérfano del todo. Me llamó a las 3 de la mañana, sollozando, Rubén, no puedo solo. Fui, pedaleando furioso por avenidas desiertas, y lo encontré en su piso de Horta, un cuchitril con paredes descascarilladas y olor a curry de vecinos indios. Me derrumbé a su lado en el suelo, abrazándolo mientras vomitaba dolor. Lo siento, repetía él, no por la madre, sino por todo. Durmió en mi hombro, su respiración entrecortada como olas en tormenta, y por primera vez, no lo deseé, lo compadecí. El funeral fue en una iglesia del gótico, un edificio gótico con gárgolas que escupían juicios mudos. Él vestía traje negro barato, yo a su lado como sombra silenciosa. La misa fue un ritual vacío, Padre Nuestro mecánicos, incienso que picaba los ojos, pero después, en el cementerio de Montjuic, bajo cipreses que susurraban vientos mediterráneos, rompió. Me dijo una vez que yo era su vergüenza, por jugar con chicos. Lágrimas calientes mojaron mi camisa. Era su vergüenza, no tuya. Lo abracé allí, entre lápidas musgosas, y algo se aflojó en él, un sollozo que liberó pus viejo. Pagó el precio en aislamiento, rechazó la herencia, un piso endeudado en Badalona, optando por terapia intensiva y trabajos esporádicos como instructor de skate para chavales queer en el Casal. Enseño lo que no me enseñaron, me dijo, mostrando fotos de un grupo de adolescentes con tablas customizadas, sonrisas tímidas pero auténticas. Yo lo vi renacer, el cuerpo endureciéndose con runs diarios, el rostro perdiendo la máscara de rabia.
Pero el amor entre nosotros era un eco, no una llama, nos rozábamos en despedidas un abrazo que duraba un segundo de más, pero sabíamos que forzar sería otra mentira. Alex y yo nos volvimos serios, viajes a Sitges en bici, playas nudistas donde su piel dorada brillaba bajo el sol, noches de sexo que exploraban sin prisa. Me mudé a su loft en Poblenou, un espacio luminoso con vistas al mar, donde patinábamos en el balcón improvisado. «Eres libre ahora», me dijo una mañana, trazando mi cicatriz de tobillo con el dedo. Lo era, libre de mentiras, de pesos ajenos. Pero Iván era un hilo suelto, lo corté con gentileza, respondiendo mensajes con cortesía, pero priorizando mi paz. Él encontró redención en lo pequeño, un podcast sobre skate e identidad, grabado en su móvil con voz ronca y honesta, que se viralizó en círculos queer catalanes. La mentira me abrió puertas, pero la verdad me dio alas, decía en un episodio que escuché a escondidas. Sonreí, solo en la ducha, el agua caliente lavando el último rastro de culpa. Su precio fue la humildad, admitir en público que el machismo lo había moldeado, que mi impostura era espejo de su propia represión. Yo pagué con vulnerabilidad, salí del armario en una lectura de la librería, recitando un poema propio sobre ruedas que giran en círculos hasta romper el ciclo. La sala aplaudió, lágrimas colectivas, y Alex me besó en la boca sin pudor, un gesto que selló mi nueva piel. Barcelona al final del año era un tapiz de luces navideñas y niebla marina, las calles del centro atestadas de castañeras y villancicos desafinados. Iván y yo nos cruzamos por última vez en la Plaza Cataluña, bajo el árbol iluminado que parpadeaba como un corazón errático. Él llevaba una bufanda tejida por madre, un regalo indirecto que le envié por Navidad, yo con Alex de la mano, su pulgar rozando mi nudillo en un código silencioso. Rubén, dijo, voz suave como grava pulida. Alex, supongo. Sonrisas educadas, el aire cargado de lo no dicho. Hablamos poco, su podcast crecía, planes para un taller comunitario en el Raval. Estoy bien. De verdad. Y lo estaba, ojos claros, postura erguida, el fantasma de rabia exorcizado. Nos despedimos con un abrazo breve, su barba raspándome la mejilla como un recuerdo desvaído. Cuídate, impostor, bromeó, y reí, porque ya no dolía. Alex y yo seguimos caminando hacia la catedral, su mano cálida en la mía, el futuro desplegándose como un manual infinito. La curación culminó en una sesión de skate al amanecer en la Barceloneta, solo yo y el mar. La tabla crujió bajo mis pies, el primer drop-in del día, un salto de fe. Aterricé limpio, el viento salado azotándome la cara, y por primera vez, patiné sin mirar atrás. Iván pagó su deuda en soledad redentora, solo, pero entero, enseñando a chavales que las mentiras son rampas temporales, no destinos. Yo gané la libertad de ser, gay, skater, superviviente, sin escudos. Y en el fondo, la pregunta queda, ¿valió la pena la mentira? Sí, porque nos llevó a la verdad. Pero la verdad no une, te obliga a volar solo. O con quien elija patinar a tu lado.